Nyob zoo na, hnub no kuv niam lub tsev laus tuaj txog lawm. Zoo siab heev li uas yuav tau qhov khoom plig no los npaj rau kuv niam lawm. Txawm hais tias kuv niam tsis muaj tub los kom kuv niam tsis txhob tu siab na. Ntawm no yog peb cov ntxhais npaj rau kuv niam nkaus xwb. Kuv niam yug kuj tsis muaj tub tsis muaj leej twg los kuv niam yeej thov kom kuv niam tsis txhob tu siab rau peb cov ntxhais txhua txhua tus na. Hnub no peb npaj qhov khoom plig no rau kuv niam na. Zoo nkauj tshaj cov lav xaus. Koj tias kom muaj ib daim ntoo tso hauv los tsis nco qab. Tsis nco qab os, wb muab ntim rau tsheb tag kis wb tuaj yig tuaj lawm. Zoo nkauj kawg li na. Leej twg nyiam ces, leej twg nyiam no ces nug tau rau kuv na, kuv mam li qhia nkawd rau nej sawv daws tau na. Zoo nkauj kawg na, kuv niam qhov khoom plig. Zoo nkauj tshaj plaws na. Yog muaj peb cov ntxhais xwb na. Qhov no yog kuv niam txoj kev cia siab, kuv niam qhov khoom plig na. Npaj tau rau kuv niam hnub no lawm na. Kuv niam tsis txhob tu siab ntxiv lawm. Twb muaj peb sawv daws hlub hlub kuv niam. Txawm kuv niam yug tsis muaj tub los kuv niam txhob tu siab lawm na. Kuv niam yog tus no na. Kuv niam, peb npaj laj khoom plig rau koj lawm, txhob tu siab, kav tsij nrog peb nyob kom ntev ntev tas zog na. Kuv niam yog tus no na. Kuv niam yog tus raug zaum ntawm qhov no na. Ib pliag peb mam li muab ntaub yam tuaj qhwv rau. Tsis ua cas li os, rooj coj los xyoo ntawd mas, rooj rau niag ntxhais. Yog mas. Yog leej twg nyiam thiab leej twg ho xav tau no los kuj hu rau kuv tau thiab kuj nug hauv kuv tus YouTube no tau na. Tuaj sab Las Kaum tuaj. 5 lab. Thiab tiag mas nws cim rau qhov lab khiav daj ntau mus xwb. Deb deb ces tsam hnub ces ua ces ceev ces tsam hnub niag qhib tsis laib, muaj chaw siv niag qhib tsis laib ces wb nyob deb deb ces tuaj pab tsis laib qhib ces wb ua lub xoob xoob xwb. Hnub ces muaj chaw siv tiag los nej thiaj tsis qhib nyuaj. Tej suab muaj kawg, tej suab muaj kawg, tam sim no yeej tag thiab os, yeej yog tias xawb tas zaj tas zog xwb thiab os. Hnub puas no lawv lub tsev ntawd lawv yuav lub los pov hwm lawv niam thiab no. Kuv tus tooj noob no twb laib kawg. Yog leej twg xav tau ces mam nug los ntawm kuv tau kawg. Txawm nyob deb nyob ze los hnub no tawm nyob rau hauv tshooj YouTube ntawm no ces leej twg xav tau no los nug los rau kuv tau. Nej lub los pov hwm lawv niam tab sis lawv tus muam nyob tim Meskas tseem npaj nyiaj sib npaj nyiaj ces xav yuav cov li xya yim lab ntej no na. Cov ua ruv. Ces nws twb nug kuv tias kom kuv tim toj no ces ntawd ces